Бүгүнкү жекпе-жекте сиздер Мураш Ашымханұлы менен Мәуен Жүнісбекұлының айтысын тыңдайсыздар. Сөйле сақым енді сұрын ашып, жырымның бір маржан, бір жақұт. Армысың ағайындар, туысқандар, алдыңда ән салғаным ұлы бақыт. Тілімен тілсімдіктің кілтін ашып, көрмеген қыз имені болу жасып. Халық біз қонақ келсе ала қайлап, жүретін ордесігін күліп ашып. Жолаушы сапарларың сәтті болсын, жолыңды ылғи тұрсын қызыр ашып. Бүгінгі шат заманның арқасында ортаңа ел жиналды құжынасып. Ал енді алт ауызды мен бастайын, қонаққа жыр толғауға ұлың асық. Бүгінгі ор қашардың бөктерінде шат заман шұғылалы күнім ашық. Ортаңды жырға бөліп кет алмасам, жер бетін қайтып өтем тірі басып. Кетемін елді көрсем көрік дөніп, тұрамын сіздерді көлем келіп беріп. Қарайған қалқым өзің болғанан соң, бауырында ор қашардың зерікпедік. Елудің еңсесіне келген кезде, отыр ғой мен өлеңнен желік келіп. Қомырым піткен кешегей, туған ел берейімді кетейім беріп беріп. Ал енді Мұраш бола домбыр алып, жіберші жырларыңды төгіп төгіп. Армысың әр ұлт қалқым күредегі, бір тілек деп соғадау жүрегенді. Жырла деп әр ұлт қалқы берекесін шығардың сақан ақыным деп міне мені. Орқашардың төсінде өскен ұлсың, жанаға айтышаса өнегелі. Жолаушы кеп мінекей жолы болып, мәз қылып таштасақ біз көрерменді. Айладан соң сыйлайтын ай бозғалық, жолаушыға жол болсын тілегені ай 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 ай. Жол тартып жолаушыны алып келген, қыстағы қара судың дамып терен. Осындай бұқараның дамуына Күңзозу башыларда чабыт берген. Бір үйлі жандай болып кеттау мене, Күңзозу башыларда қалық бенен ай ай ай. Алаға қайтадан сал әуеніңе, шүбәсіз бұл әуенің әуелеуге. Төсінде орқашардың туған ұлсың, өлеңмен сайранда бен дәуреніңде. Жолаушы кеп өзіңе жолықтырды, әйтпесе дәтім бармай дәуреліуге. Қар ормандай аз қалқым қақ шапала, қарашал болып кеткен мәуеніңе ай ай ай. Жер алған дүниеге тебін дұлдар, өлгенше өкінбейді тегін жырлар. Тұрлаусыз адамдардан үміт күтпес, түскенде басыңа жоғын бұлдар. Жамбыл деген дүзгөше көлеңді өткен, оған дейін әлде елу жыл бар. Сол елу жыл ән салсам болды маған, адамдарға түбінде өлу бір бар. Телімнен мөлдір бұрақ тарабақты, білмеймін қандай арман сабалатты. Кім мініп барар жерге жете алмақшы, мың саса бір баспайтын шабан атты.
Baskadan toyumduluk körsün dağı önürdün kör almadım kanagattı. Künüm gökkür köşede ötkön menin armanım alıp töstü aralattı. El aldı ala kay koy, jumak koy şeşkinde kuanamız ala kattı. Keşegi jambıl bir jan ekken gülgü bugüngü bakturpağı sayalaptı. Berdikan jamalkandar ömür boyu jandarın os elimde bayamaptı. Al bugün biz solarga borçlarımız aldıngı men art kalat bağalattı. Rıza kol kılıp kessem boldı mağan oturgan mınav kalın jamağattı. Elüde şal dep kargam ne gaytasın önerde şaup jürgün azamattı. Katarı azaysa da menin ağam eki gözü jastardı şip jeydi. Jigitke joluktum deyt menin ağam. Jigit senin avroyingdi tüsürmeydi. Ekemiz akın bolsak süyük delden janaga körüne ber biyik delden. Karalman kalkımızga rahmet, jolaushi uwakıtın kıyıp kelgen. Ege menen ben dağı kıyımın ba, sayıstım jertandaydı tıyıp kelgen. Men jalgaymın ini bo bartıñızda, kasterleymin alğazak saltıñızga. Janaga hürmet etem narxıñızga. Kerekeli arul halkı birge bolup bayandı bak dileymin jalpıñızga. Ey jalpıñızga ey ağigatım. Elimiz var damıgan kulustayda yerimiz var. Jamaqat ansap tursan an salatın aldığında buldan baytın seriniz var. Jolaushi mängi bolsun joldarıñız, osu menen razı bolıñızdar.